o te mākau ia te oi leo leo mai e te o. Au ana whai oe makiso tuani ia te au. O te oli o te poi le paolo o papa au. Ua ki ia te roto ia te oe. O rou ao tau tau ki nā ia. Au rātou e sa ili e pasi o ki a te au. Ia o whanu. Rātou te o i mera roto i e e. E tui āti rātou i e stelu. O te o ki ai. E a vea i rātou mutu kuma o arope. A o le tupu e fia lava ia i le tua. Tai tasi ma mita o e tau tō i a te i. A wai puni ia mutu o e tau te. O i mi ngai te mā, mare aro, mare ngā pa ia. E i rono i ngā sai a ta. Pāte puni o na puni mare tuasu mātu o. Amen. Mātu o rea o tō ai tau nuku mātu te mani o tātou ki nā te. Hao e rei tu lao e a tātou waro te sa minga o ori mau lono so i fua. Tātou te tui nātu wai ni e tua. Ia iairo nā nganga e māputaina e tātou e māmaise pa māputaina whanu i o tō ngaro o tātou roto. Iaro kuia le tua. E whai ngā malanga lu tātou tina nei. Tātou ki talo whatasi ai le nganga o le tua i le nei tula. Ia maputaina i tātou umalawa. Masaunia i tātou le nei whai ngā tāuranga. Le suafo le tamaha ma le alo ma le nganga pa ia. Amene. A nganga pa ia e. A fio mai e whātu muloto o ona, matutu i ai le awhio lo walofa. Au ina mai lo nganga e whaolaina i lato, whāpowina mea uma. Le ali ena e au ina loto o ona le malamalama o le nganga pa ia. Ia e alofa mai a te i mātou se ia mātou mau o se poto, mai le nā lava nganga. Ma le fia i lana fisoso an mai, ono Yesu Keristo lo mātou ali. Amene. Tui nātu lea manoa i lo tātou ainga. Ia, mo le whaangasa longa o le tātou sauninga o tātou mōli mau. Ia, manuia le mōli mauina o le soifua o le tātou tina nei. Pātai. Patalo sofa Malolo Yesu Keriso. Ai avea o fai masuios matou fananga ngei sa moa. E fai mamoli mau matou mafutanga masio matou tina pele. Wau ona atia. Wau e lona lima le whanaunga no matua nei. Wau nei sa whengai me tau si e ingo si o mātou tina i nei Samoa. Te le lava wingo si o mātou tina e whangaloin
e le mwhai ona whaangaloina i no mātou loto. Ono o se tinga e le whamsinoina so mātou tau singa ia te ia o le a lava le mea mātou te maua e tali lava ma le fifia. E leo se tina fo ielo whawhapito i le isi. E te tusa lava le alofa ia te mātou umolan whanau. E iei teimi ma te misa i masiu tina o mātou mafuta. E winga i ana whala au pea o luatu e whainu. E se ilonga lava o te tui tawhatawha le lo matua to a loa mauti noa ua inu ana whala au. Ai a mamisa ma le lo matua. E le atoa se 2 minute o mava. O le ale i te lo matua ia te au se mamisa anga e whai. Ai a ti le mātou la awa e usawa o siva i ona ruma e ata lava, pei lava matele i misa. La winga i e whangalonga tae si o mātou tina. E leo se tangata e whamasino inas sa mātou tau singa ia te ia. O te loa fo i e loa whamale whamaoni a te mātou lana whanau e le manao e whatina ina i mātou se mea o le a lava le mea mātou te maua. E whai e lana mea tau mawhai le aso ma le aso e talia lava ma le fia. O winga i e whangalunga tā i le tina nei le mawhutanga. O se tangata e mōni maoni no nā lofa ia te mātou le whanau. E musu e whātinga ina mātou se mea, a iei se mea mana o ai e le tai ma whai o na whai mai se ilonga lava i tate whesilia tu e pe iei se mea mana o ai. Ai a maua fo i pena te uina se tupe. E ta te i le eu mai o ta itam whape mai le tupe le whaatau e le mea ai. Pe alu whaatau se mea ai, ai mono i se isi o lana whanau. Mam, le aso matu tau singa le afo iso matu se le tatou maftanga. Whamangalo ia te matu o lau whanau. Hai e tawhimala lau malanga. Lau whalo lava whaftai. Ta lo fai kalesia. Ia o lo ingoa ema. Pati ole. O aule nei o le lona tolu o le whanau. O te fia whaitau ina le salamo le nei e manatua lava ia te oe e tina pilengi. Salamo le whai mai se lau ma le tolu whai upo e tasi. Lo wanga ngai ia e wha manu atu i le alii o mea uma fo'i i tutonu ia te au ia wha manu atu i lona suafa. I le te le pe umisa o moli mau. Nga tamu whai lawa te lo tele ma na i o tei. Ono tele mana o te vai na i o tei. I lo to vai. E o tamu whai atu lawa se moli mau pupu. E alale en mafutana. E alale en mafutanga. Mo si o matutina pele.
E ave ai lea maa umasui mana ia uso, tō lua o lo i New Zealand ma Australia. Whapea fo i saina. E ave ai lea a u whai mola tō sui, mai o lo momoli, tele mai o lo whaanga mo e mama, i lima vai. Mama wa isi la fia lau alofa wha maoni ia te oi mama. Po le ala vale tele o me whai. Sa onga lue e whai me te manao ai. E o i telefoni, so se taimi te vili mai ai, e te whai mai lava te fia manao se telefoni. Ai o whaafia i nei wo e whai mai telefoni. E le ma whaina o whai atu ia te o e le ai. O te talia lava. Ne mea te whai mai atea. Ona o te mana o te wai ate oe. E te fia. O te le mana o te wai ate oe. E te le fia o wai. O le mea o te whai amo o e mama. O te wa ai lava i o whoninga ata. Pele ai se tupe pe ai se tupe. He wa ai lava i o whoninga no mata ata. Te ma o i tina. Mātou te alofa pia mo o e tina. O oe o se tina. E se lava lau whaalonga tai o mātua. I aso o lai titi au wa ai e fo i au ian mawhitanga. Ia te oele tina mo mātua oe se tingai. Ese fiu le lo matua mai toe ina. Whai atu ia te oe. Se whi au po se whautua ia te oe au wā. Ia lua luma o le lei o oe ai misel manio i mātou lo whanau. Hei tina. O e sila fia lo loto nei tina. E mo i lawa nei e uso lai o e whai mātou tala nofe mai e le lava sfasoa. Au lava nei tina. O le mea lava i te vili mai ai o te whaia lava mo e mama. Ono te manao, ia o wola ma o manuia. Hawai pe ere tusi vai mai iawa o mātua. E wha lewa ina ai o waso e tu mai e lea tua i lau soifua. O lea tina, wa o loma o mautinoa, wa e alu, a wa e malie i lau tau singa mo o e mama. Wha ma nganu mai foi. Se mātou tau singa, fo ia te oe tina, se mātou mea whai tina, ai wai si e fia mātou loto umalava, mātou te avatu, ia te ono matina pele mātou te alofa lava mo oe tina, ai manuia tele lava lo malanga, tina, ono Yesu, amen. Ele atua. Taimi uma. Ya. Ai le faiasa o tala e tu sai o lo tulai. Ya e mua lama ona o tau tala. Malo fai tete. Tumu ile ama ma le faalo ano ma le minga o te le lava. Ile nei tula o le taiao. Ia e o faro fatuai ma fatalo fatu da sunga taitai la wa fionga te akono le fale tua le pa ia ma le mamalo le ekalesia ia ile ngata ilea ia o ainga o wo ia ma au mia mamai ia o fanau foi manai fanau ia e vi ia langa le tua ia o mafai un tato feilo ai ilona file muma lona to fi mali male fia ine nei taia o le aso fia o si uso foi ia wa fai langi le folaunga ia ona o le pule fai to tasia le tua ia tato fia la ai tau te le fa no ai ia ona nei tula ia fa pa i malu o toi foi ma fa'aolo lo ma'awatu valvalusia le fau
ia i le ekalesia foʻi i ona tulaga faalupe ia ona o tulaga foʻi pe ona tou silafia ai ia le nofu ai o le fanau nei ia ma mafuta mai foʻi le ekalesia ia i tulaga foʻi e pe ona tou silafia le tau faailoa atu faamalūlū faaipaamalu atu tou finagalo e tusai o ia vaega ia o lenei tula ia e fia fai atu foʻi sina tala po o sina moni mau ia e tusai foʻi ma le mafutaga ma le uso nei i tau mate foʻi le loo matua loo tu atu i luma nei ia o aʻu o le uso o malolo faafetai ia latu afa Lee-Kum ia o lenei taeao ia o matou o le falefanauga o tau mai ia ma latu afa e toʻafitu ai matou e matua le teine e matua le teine o loo i Amerika lua le tama i Niusila lona tolu ai aʻu faleisi tama 5 loa malolo ia soso o toe maisi tama e lua ia o malolo ia e lona 5 fanauga o le matou fanauga foʻi tolu teine ae fatama ia ua failagi le folauga nai matua ia le matou faasologa le auso matuagane ia ua muamua atu sio uso laʻitiiti lea ia a ua tostoa e matou e toʻaono ia o malolo e lua ona igoa o malolo o le igoa lea mai le aiga le tai le aiga i manono o le toeaʻina o faafetai ia o lona igoa lea mai le aiga tinā o sio matou tinā i luu ai faga ioe ia ua le tamā o le manono le tinā ia o le saina aiaʻi ai le sona aiga i samoni le tamā ia o sio matou tinā ia o le savaʻina nuu aulelei le ofaga ia e soʻopito nuu ia le aiga o le tinā ma le tamā e vale faleolone le soni ia faafetai foʻi le alofa malagali o le atua ua tatou mafuta foʻi ma feloaʻi fiafia i le manuia i leinei taeao fou ma ua le soifua manuia ma le lagimaina i leina itua o le tatou aiga ia ou foʻi mai e masani ia e mese paia o le ekalesia ia i le tele se monimau o lenā ua monimau atu le fanau i uiga foʻi o sio latou tinā i le latou foʻi mafutaga ia o lenā ia e auga foʻi ai se lagona o loo nei foʻi loo matua ia o sio uso e faapea ai le matou falefanauga o te iloa o malolo ae maua le agaga o le loto maulalo o laʻuaʻu lea mau le matou falefanauga o sio tamā e feato faaisola loo matua togi i fafo aveʻi e nofonofa i le se talapau ale o le so o le matou tamā a malolo ioe ia e feololo faila le sivaega ia o te loa silafia umai i le matou aiga a o aʻu matua so o aʻiaʻi a le loo matua i le ote ae tumo i le alofa a se uso nei ia na te maua le agaga le o se matou tamā ma le mea alofaga le agaga paia o le agamalu o le loto maulalo e faapena ona uiga ia e tou faatatou ma vaivaiga ia i foʻi vaivaiga nisi taimi ma sasi foʻi ia le mafutaga ia faaleuso faaletuagani e mafanafana lava o se uso nei e molimau lana fanau a iai foʻi ni mea faaletonu o loo ote ae tali lava i loi mata leai se upu leai se leu i le atoa i fo se 5 minute o te toe savali atu ia toe ata mai foʻi pea le se mena tupu ona uiga lenā i lē mafai ona faagalo iā taʻu pe la ona molimau ni fanau nenei taeao ia tulaga na o le uso iai e loto alofa e fiafia ia e mafuta ia matou fanau ia mafaifai a latou taaloga matamai ti a fai foʻi ni faafiafiaga me faapea atamai te kalipese ia ona e ata iā lea ia ata iā ia e faifaiga atamai te faapena ona uiga ia o malolo ia e maliu malolo ua 58 nei ona tausaga ua 5 ona tausaga o lona tausaga fanau le asolua lua o aperila ia i le
Ile ono valu, tasiva ono valu. Tasiva ono valu, ato lele ya lalo na nima se furu valu tau sanga. Ia mamasina, mana yaso. Ia avala au lole ali ia te ia mafaamu tai fo. Ia na ngā luenga malona vala au wina. Ia e peona tato wola ma ngā lulu e ai. I tofi foi matiu te ile ne yolanga. Ia ile tele se moni mawale lo matua. Oi manu fo ile taimi. Ia tūlanga na. Ia ona winga tau sa afia, e lo toa lofa, e fia fo, ia mafuta ato, mato au ainga, e ata ma fa apeo na fia tala noa ma fa aso iai. E whaingo fia lawa fo ona winga, e leo satangata fo ile ai. Tate masaro saro fa apea na ia. E fia peo na moni maune fa nau. Ia e amu ia fo ile uso nei, ia uavala au le li, ia au no maua ia le fia. Ia e meseni mafutanga masifana upele ia nei foi taimi o te whawhetai le whanau i le tau singa i se o lātou tina i o te moni maua au i mea foi tau se leni mea whawhiawhia ai e foi taimi alu atu i tuari mea o te iai ta i rua vai aso pe ta i fia aso fia sau foi sau i Vaitele ari o le mea ina atia ia e moni foi langa ngar whawhetai ia vai fale foi ia le fale tua si ona tina ma le pa ia ma mamalo le lato ainga ia awa sa amai o ia le sa ma ia yama amai o ia tau fiai ia mamalanga ia e moni le anga fa tai ma fa malo pe fo na fa ia tato upu matala i taimi watea ia ile alo lo fa foi ia man tau singa fo to ma futanga mamalo ina tau sanga foi mana ia so ia e pe ona iai moni le anga le whaftai ma le whamalo i le tau walo fa whamao ni si uso ia masiana whanau ia le nasa tato whaitala ia matua ia e whaile me manao ia ina maua pelo na fia ia nei tu la ia ole moni mauna whale au anelo matua wa paulawa na uwinga ole uso nei e o se tangata i roto alofa e fia e file mu ia a telefoni si tala ua teila toi ma pepelo ia nei tura ia momoli le anga ngat whaftai ma whamalo ia le awhionga fole te akono wa vea ia whai mataitai tato sauninga ni nei tai au ia e meise fole whale tua le pa ia rasi lasi le kale sia iona turanga whalupe ia le ngata ilea uo mai e masani ia ma le pa ia o tato ainga ngalua ia nei tura ia la wha umato lori mato mori mauma si whanau isi lato pese lea e moni ai o lato lo whaanga isi o lato tina ia ua whailangi le fōlaunga ia maleanga ngā whaalo alo tele lawa ia whaafetai ona o Yesu ia o mailo whaiko pese
Whamalo whaatai le. Whaia maurunga o le ainga I tusai ma. Mori mauina o le soifua o le tinane a Malolo. E manatu fo I le nei tūlai. O te mauti noa, ia whaafitai wa. Te lele awa noa o le taimi a wale tā penanga o le whale laua singa o le tina nei. Ia a o ia ise isi e fia mori mau. Ia se awa noa le au maua lea. I tu aso whape nei o le mori mauina po I o le soifua o ngā. Ia o se fo I watu ua le mawhitanga ia inga. Ia ai whao ngāle nei awa noa e tu I tātu ai I le tātou kōtu putonga nei, wō mai masani, ia a pia maua se, awa noa e pia tala noa I po I le tina, tui nātu le awa noa, ia o lea watu e awha I tū la, ia ona o le le teimi o le tātou sauninga, ma lea nganga whaalo alo. Ave ia na ngai avangoa. Ok, whaafkai a koe lau a fionga ki a Kongo. O ngā o se avangoa wha aulo wha pe ngā unga ku inga mai mō māku kangaka. Whai e se māko mō maupu po ulawa. I ngā ngei visiri ange, visiri ifo, visiri aku, visiri mai po aile o waku urunga manu manu ngei o. Kingo pa ia. Lea la e awai ngā whaisinga kala pupu. Whai meire kala a o saungia e koe upua savesi I loa ngā whangua. Ai le malanga mai e langar ko I lalo a esif. A pa ia al pāfua langa. O ngā sua ale le kuri a wari o ainga. Ai whai mai o saungi forkengi o singa e alu e asine ngā se ngase le kui mangua o a fiolongo mau ka pai vat. Kam whai akun ka mai ka I e langi kai kasi. A si le lima e whaakulau. Si le vai e whaakulau. E whapenga fōringa kai au ngei. E awainga o whaakulau. Kulau le a fio le a kua soifua malunga alpero Yesu Keliso. Le kupua e le vaia. Po le kupua e le lilo. Kapua whangua le vaia. Kapua whangua lilo e le vaia. O le a kua soifua malunga alpero Yesu Keliso. Kongo le ta uangu whang paia o le o kaliskia. O ke whaakulau ai foi. Le malu malu o le kingo paia. A le ngaka I lea, o le aka oko whangalu le whaki. Paia masa kupu makamari o whape ngā o whaavau kuku I le. I Kongo le malu malu ngei. A sāngai Kongo sa e se leo pos whamkalanga. O au le ngei mariko orua, mariki ngā ma lo ainga le. Sa mako ma fuka mariki ngā ngei por kua whinge. Se vai kaimi o whaisinga, singa omi.
O la ule koe kalakala inga la whaafau wangungu. Isi vaenga. Pe koe au kala inga. Isi vaenga. Lea ua u kau mai ua whapenganga umale mau al whaangau. Whaafkai kele ili wharekua ia uai. Whaafkai mole. Saunga e kaule moria masi whaafkai. Ao le mako maafukanga ma Malolo. Se maafukanga e malie. Asanga i konga la ua fo. O kongo fo le malu nge, e lea ngā ese kaka e pelo. Yang o lea fio ia le kua soi fua mano ngalo le la uang fuanga pa ia le kalskia. O Malolo. E malia o winga. O le kaimi o le leipe o le kala le kau. Kaimi o lau fia, o le kaimi o lolo wa, o le kaimi o makanya, e whapenga winga o Malolo. Au maua mai nge ile sa nganga fai kua sao le leia. Se kangaka ngā loko mau lalo. Se kangaka loko whaamangalo. Le mama whukanga Malolo. Ngā o mawhau le whainga kā ia o ngai ngase. Iei o ngā manga o ngai le iei. O le winga o Malolo sai ai a fia. Le manga iei a whaango ngongi. Ia o peia o ulo wale malu o kingo pa ia. Ngau saulia kila uspika la po afa pea ai faile falsiva. O nga akange e lea fai. Fai meile mako faria aka lo mko mole. Ai e fore kai mo ke fiwa e fa fia. E fa ngoa. E fenga kai o wingo ni lo mko. Se va nga lava si kama si opi. E pe e vala au ye Malolo fo ile pe afia mali e Malolo nga. Ngā lau leo skamo pi I wingo pi ia ma skamo whaila kus ai o winga fo o Malolo le mako mafukanga o mafo fau I lava ulou la fio le fionga ki akong o skanga e makele masangi se va ngalo le ngofo male kamikikilo ai ia ngā lako leo Malolo ngā mako fai mea lea Inga ua ngasi o Malolo. Whaafikai lea kua. Wa laku Malolo ilang kamakengi. O le whaangaua Malolo makua. Whafo umanga kengi aika malele. A o siang ouso ko kas. Ia lo o le ainga. O lo mau paulo ai. Ai whaingo fia ia laka. Ma wakala whiunga ia Maria. O nga ia whea ngai malonga ki ngā. O le vi inga la o whaafo I lea kua. Ngā laku Malolo le, ngau mawhau lava kele o kala ngākal mako ngu. Mongi ma le wha maungi, luma o le kua la o kala lea. Amu ia oe piko. O kausi ia. Wha amu ia kaka. Sawa pero ia fa amu ia mai ari o lo ke ngofo kausi kakama. Ia Maria le amo kau bela mana fa. E o le mako ai nga ko ki nga. E le lako ale upo e fai amu ia o e piko. Amu ia o nga o e ka ke o lo e kausia. A se ka ngaka e le ai se leo. Le ele ka isa fo ia Malolo. Mai la le mongi ala ukala le faya. Le lofa fa maungi o Malolo ia malia mana fanga mamako. Le ai se foringa ma. Ai lava ma se me lava ka ke va fa pea ngaka oko pe fulu o le alava. Umal mako nga ile fiafia la sa. La lava aka maka le aka. Ai le ai lava se foringa ka umai ai. E ma le winga la ukala alu ngu o le lofa musu e fa polonga mako malonga ainga malanga fangau musu alu ngu Malolo le ai mase kala se ifa pe aku o ia e mai fa mai e ka ke visiri kali Malolo le ai o ke ia me fia ia o ma fo lea ili fa amu ia me o kanga ka o mako ngu ile mako mafkanga malingi nga o ma faulele kala folele kaulelea
Le ngā laku iai whaakoru ngāru iai Yesu aile o Yesu ese kākanga liunga ia. Ia le ngā whakare i Yesu. Ngā whaakoru ngā o laku a eke e ngā. A kaimi ngā laku mawhau whaulo loko i inga o wala au lea kua i a malolo. Koe mongi ma le upu lea ia e alofa i kāka ese. Mea la le whaela o kala. Le mako ma whakanga mani ki ngā. Ose ki ngā loko alofa. Ose ki ngā e pau ale me ka ke loa ia malolo. E whi ngau. Lea e whaafonga mai e pēlo ngarima. E musu kele alu sesi e whailang ka ngā mea. E musu fo e alu sesi e kaukau. E musu fo e alu sesi e whakaela. War kai me mga e malolo ia maalia po sesi o kamai o pim whaila kusi. Ia po si kinkikile ma ke mafuka. Se i whailong ou. Whaapon. Wanga ai o longa whala e moe ai. Wanga me moe ai ka penga e whaila vai. E leka kai whapenga ki whaaporo ngā sesi. Lala fo ile misia i si o mako ainga. Sa yele kai me mako ke ka ape. Alua ui e me whaalo nuu me whale kare sia whapenga ki ngā le ainga. Maranga mai maria i kaulanga ngei se a fuafuanga po ana. E ngofo ko kasi mai are ia o le whale. Ar kai mi e iwa mō mea ngā aru resi e wa o elga kai ngofo le whale. Wale ai se kupua sa whapenga ngā leo inga le mako whale ngā vai kaunga mako mafukai. Whangano ngā kai a kia uolanga whaisi umi ngā mako mafuka. Mariki ngā ngei a sika ngā loko alofa whafkai kele a wai pe kelo e nge liko ma pak. Le kouanga le lei a malolo. Ai o malolo. Pea ngā ukarango aku e ea ngā winga ngā. E ailisi keimi ke whia whai aku a winga a ika wa. Wongofongofo e le kaukala. Ia malolo. Ai eise mako kuma se anga wa le kauka mali i kako mawhakanga. Ia e lofa wha maangalo lo ngi kangaka molo ainga. E kako wango whai se upu o wha pengao nga sasa wha ngaru kua papa. Pe kolko la ulu i lau wha fonga malolo. Se kau singa fo i o oe le kauka mali i lau finga ngalo. Ia aru manguia lo malanga. Wha maangalo mako kangaka wha maangalo. Le wha ngau moli wha afkakele. Ia ngai kenge i malanga mai whafo. Alo i mako o malolo. Len whai wha le kongur kau singa mai malolo. E ai kau malele. Ia e wha penga unga hanga lele mai pea. Len whai ngā lako kūla fo inga si o lako ki ngā. Wha afkai fo ia wai. I ngā lava ngā e ngase ma. Whea ngai fo oe mama i orkingo kau mamau. Whaiva ma kiu ke whare e kāre sia whea ngai e. Ia e wha penga lava o ngā e wha malolo waku. E wa ailo uso. Ia, kat kongru ka ofu. Ia, waharu malolo mau kako mai. Ia, wha pengao ngā kako wha mangaru fo ia ke ia. Ia, kako loko kele wha ngā ue. Ia, avea ia lingei aso e wha pengao koe fuoka ingai. Ia, avea oko se whakula au e pa u se ele lei. Ia, ma kupu lolo wā. Ma mangi ai o kaku ainga. Ia o kala lea, ia mangi a kele linge yaso. Ile alofa maleanga leo o kaku kapa au si le langi. Le kua malunga alu pelo Yesu. So i fua mangi a whafkaila o whionga ki a kongu mo le avangoa. A penganga mo ese avangoa ni iwa ainga ole. Ngei kua le ainga. Ia mo le a koe foi ma whaisinga mau pupu ma ku ma whakanga markinga ngei. Malolo. Ia. Masalo la ole ko isi ba sia uli bo sia fiafi fa fia oi manguia lo malanga sai fo mai manguia
malo whaatai mo le mau mātango fie le nei tai au. Ia tai tonu foi wa o se matangi angi mali e foi i le whaafonga anga ma le i le pa ia o le ai ngali a me se le no foi alo. Ia o se mau e o lua ma le pinangalo le atua e pei ona tātou o tō whaafonga ma tātou whanongolongo iai. Mana tua ale o le upo le pese foi e mānai iai le pese le. Alofa i o tua oi a o e malanga. Alofa i o tua oi a o e malanga. Malo whaafutai talai, mai whale. Te tonu foi tāo pileanga o e te tausi tupu. Na whanau foi yo ele sā, le tala le lei. Te tonu i e whaapun whanau mai ai, lo soifua anga le lei. Ia ele te o tau whaamatalaina. Awa o le moni lea o le afio mai o le tātua ri paola. E mo moli mai le fe au tā ua lea. Ia tātou wālo lofa. A lofa i le atua, a lofa i le uso a tangata. Ia whamaro whaapitai le anga le lei. Ia sili ale sila le atua i lo soifua au auna ma lo soifua ngalue. Ma le whaatinonga o le tautinonga o le alofa. Whamanuia le atua a tonu o le a le ngalo mai le anganga ne o tina nei i lo tō wanga le lei i a te ia o tō mafuta i se teimi fo i sa o tō mafuta ai whaapitai ia ona o le lava o le teimi ia o le teimi nei o sauninga mamori mau o tina ia tātu ina atu ai le avanoa ia nei tau mate foi o le a foi se mori mau ala tau au auna. Ia e wha malulu atu ai le pa ia o le ai ngali. Ia e mese foi le au fia o tātou poto nei. Te tonu foi e le tau wha amatalaina pe tau wiso i so tau finangalo tātou mafutanga nei. Ia ono o tūlanga e pei foi ona te laimi sau noa fo ili moli mau a mai atu nei. I le soifuanga o le tātou tina nei. Ma te to ai tau nuu i nei. I Vaitele uta. I le masina o lona lua o le nei tau sanga. Ia ele i maua se mafutanga. Patasi mali tina nei. Ia me se fo i o siona a inga. To a matu to e tau mafuta nei se vai taimi o le masina lena te nei. Ia ma le tua a foi o le tua ngane o malolo le sunga ia petelo. Ia siona a inga ma le whanau ina ua matou feiloa i le malu nei sauni ngā lotu. Ia pei o se mafu angatonu wa lea le whaafonga inai. Fonga inai le tātou maputanga nei. Tūlanga o se moli mau, whaalea nganga mō le tātou tina nei. Ai o te whaapitai fo i le atua. Ina ua wala au tina nei. Ia ua whaailoa mai i le teimina mai ailo na soifua. Whaapena lea o na mātou wanga i atu i le maota ngase. Ia, whilua i maloi mata, lau fonga malingi ma lau fonga pou, ia a ua le aise leo. Ia le atua i lona anga le le i lana au auna nei, te le fo i taimi o lona aso sa, ia ngai ma ngase. Ia o lea lava ua wala au mai lo tātua tua, ia ua fo i file mu fo i o ia. Ia, tala lea tu sai ma le, tau whaailoa atu ai i le soifua o le tinanei i se mafutanga ia e le i o i pei o mafutanga masani
whanau o le atua. Mea lea i tātou ainga i le nei tu la piafi. Tātou mori whātasi i lumo o le atua e ala nei whai ngā taulanga le anganga o tina nei. Ina ia whauru whale antu o ia. I le manuhia o saunia i lo tātou atua. O lana whanau i le ola e whaavavau. Ia, tālo si ai fo i fo fuanga umole nei aso. Ia e mai se fo i le pa io e ai gali. Ia i pea le anga le lei. Wha mai senga ma wha mawhan whananga lo tātou atua. I whina ngalo maloto whaavavau. Ona o le tō e sea o le tina nei. I le mawhitanga i tonu ainga. No foi. Ia e whapea foi le nei e kalesia. Ia, manuia le tātou sauni atu. Mōli moringa o le nei whai ngā tāulanga i luma o le atua. Tōni manu. Ia wā. Wha moenga o le nei aso. Whaptai.
suafo o le tomā, le alo ma le ngānga pa ia. Amen. Ia matasi e liki ma o tōu. Ia matasi o ia ma o ma. Ka whiwai ni whātalofa le mua le tua i le rita i le fōu. Tātou wai matasi le whengata langa mo iei tātou whātai le tua. Whātai le tua o rāna tō singa o rāna tō kuinga i le tō sukua mo sa tātou ona. Ia le ngata rea tātou wai matasi le whengata langa. Tātou tō kuori le tua wāre ngāna o tinai a Malolo so pe nao para au le tua i a teia i le para au ko ia. Tātou taruai le whengata langa. Ia whape nao ni koriato o tātou naoa i tātou ori. Whaanoa o Malolo langa, whaupale le ngāna o tātou tinau. Ia mai se whamafu whananga, whamafu whana, whaanoa teri nai tātou uma. Ono whaanoa anga, ono le mōku sio le mātanga mare tina le. Tātou ngātu, koe whakoro, koe noma le mātu songa, sa pāpatiso i nai tina le, ia a ono ia o te tukua i atu. Ia whamatia le tua o tātou tamā o tātou aliki o Jesu Keriso. O le tamā e ona le alofa ngūtu utimana. O le atua foi e ona le whamāwhana whananga u. O le na te whamāwhana whanamai a te i tātou. Lo tātou kua po ngā marau. Ia tātou mwhaia. Na whamāwhana whanatu i a te i tātou. O maua i se tāsi dama kua po ngā. E whamāwhana whananga, o whamāwhana whanaiai tātou e le tu. Ia le tua le tapā, lo tātou aliki o Jesu Keriso. O te sausawina le tino maniwa Malolo e vai. Whamana tuairo no pāka songa o whai mai ai le apostolo Paulo. O i tātou le iuma na pāpati soina i a Keriso Jesu. Na pāpati soina i tātou i lona mali. Ua te tanu whatasi ai i tātou mai ia i le pāpati songa i lona mali. Ina ia tātou sāma wāli i le ola toi fuataina. Pei o toi whātou ina mai Keriso na i e wōti i le mamanu o le tamaha. Wā a whai wa whatasi i tātou i whātukso lona marim, e whāpea fo i tātou i lona toe tu mai. Malolo i le asolo pāpat songa, a tuina atu ai le ie paipae o le whailonga lo tofu ke visianu, ina ia e o lai i se o langa whaapa iaina mo le ni. Ia whaofu oe le awangeni i la eio le tau sa maanga le tamai mamboe i le maloe whaapapaa. O Keriso lo tātou malamalama lea. Songa, tuina tuai le nei malamalama i tau singa au mātua ma mātua tausi. Ma le polo ina ia susunu le nei malamalama i o wana i le nei soifuana. Ia tai ala le malamalama o Keriso, i lau whaika malangatu, i le ola e whaamabana. Amen. Malolo i aso rupapa songa, a e manawa i ngai i sawe o. O le soifua le tāsi tolu pa ia o whaso mai mo oi le nei olana. A e manawa i na pēa le nā sawe le ola, i le awhi o anga o le tua tāsi tolu pa ia i le mālo e whaarumaka.
Tasi foi pa whare tōre o tana o le tina nei. Tātou tāro ke tua le whamangalonga. O ngāu ai tātou uma le mōrino le nei whai ngā tapai. O tutau tāro i lea tutua. Fulanga, Matusi o profeta Yeremia, ilona mata upu e tolu sifumatasi, pela fulafua e le fai upu muamua se ia o e le fitu. O le alofa e whaavavau, wa o alofa atuai ia te oe. Tolu sifumatasi le Yeremia, fai upu muamua se ia o e le fitu. O lo fetalai mai le alii. O ona po ia e whai ai a u matua i a inga uma o Israel. E whai fo i la tau mo ungo. O lo whapea o fetalai mai o le alii. Na maua le alofa i le pao o le nuku. Na tutoa i le pe. O Israel lawa. Ina ua o aluasu le whana fufri le mua i a whia. Ni whaani mai le alii ia te au ana mua. O whapea mai, o le alofa e whaavavau, wa o alofa atuai ia te oe, o le mea lea ua o whaafua loa ina ai lo alofa ia te oe. Le tau o Israel koe, o tutoia sia ia te oe, o na hasi na ia ia oe, e tutoia te ia te oe ia topa, e te awa tuko e sipa fatasi, na la tuko e sipa. E te toe te toto vine i maunga Samaria,
E te tō ai mea e tangata ngā lue whanua. Ma la tau whaatatanga ina. Whaatatanga ina ai. Ma le whai upo e fitu. Waro whapea ma whita lai mai o le li. Ia o tau alalama ma le otori ia ia popo. Ma ia o tau alalama i le muesiri. Nā whai o atu ia. Ia o tau ili atu. Ma ia o tau whai atu. Le ali e. Ia e wha o lailo. O e watu toe i atu sarai. O le upu ale ali i. E leo leo e le ali a te tātou. E pei o le leo mamoe i lana lafu. E leo leo le ali a te tātou. E leo leo mamoe i lana lafu. E nā whalawalanga mai ia. I le awhia ngā lali o tau unua. Mai o tau tau atu ai, i nutu ma tau whanga e mamau. Ia whapea atu, o le na whatapea peina i Saraelu. Nā te whapatapata i nei lātou, ma leo leo ia te i lātou, e pea le leo leo ma moe i lona lafu. Sati ai na
Le ali ia le langi ma le lalo langi. Ina wei whaari le mea lilo. O le malo i tama pale pale. Ia patasi le ali I mautou. Por fulanga o le tala le ia le ali, mai le evangelia pa ia mātaio. Mātaio me tā upu e se fulu ma le lima, pola le whai upu e lua se fulu ma le tasi, au le lua se fulu ma le mani. Matua o le evangelia, punae ua tele lo paa tua. Mātaio me tā upu se fulu lima, pola le whai upu e lua se fulu ma le tasi, au I le whai upu e lua se furu ma le vale. Ua mariu ese Yesu I le mea. O na o atu ai lea o ia I le lau I le ele o turo masai tonu. Ua le ai se upu na ia tali atu ai ia te ia. O na oma iai lea o na soo, ua ai oi mai ia te ia ua whapea mai. Ia etu ina atu ia te ia e alu, aua ua muri mai o ia, ma alanga mai ia te I tātou. Na sau ai lea o ia, ua ifo ia te ia, ua whapea mai. Lea li ia efso soani mai ia te au. Ona whai mai ai lea o ia, lea li e moni a oe, ai ui lea ua ai e uli o mamoi mea ua pā uu I lau a la tō tāula. O le tala le lei a le ali ia vi ia oe le ali Yesu Keriso. E leo le tua ia I tātou, e whapei o le leo ma moe I lana lafu. Whātusa e le whaisalamo le nei tai ao, e soi fuanga o le tangata leo ma moe ma lana lafu ma moe. Whātusa iai le tua ma I tātou le au wha atutua. Silafia uma I tātou, e soifua ma le ola le tangata leo ma moe, e ala usu, e whaatino lona tiute ma lona whaiva,
I lana lafu mamboe I le aso ma le aso. Se ia o lava I na poa e le ita oto e malolo. E mua lava o na whaatino o na tiute mo na whaiva I lana lafu mamboe. Se ia o na iloa ma mautinoa ua saunga le mu mea uma I lana lafu. O na whaato a malolo ai lea oi. Whatusa iai whapena, le atua malona soifua tautua mo I tātou, ai whapea fo I tātou I le atua. Lou soifua, malo wola, malo tātou wola, Whatusa le whaisalamo whai mai o le ngā luenga lea le tua I le aso ma le aso. Whai mai e whapei o le ngā luenga le tangata leo leo ma moe I lana lafu ma mo. Nā te tausi e whawhanga ma leo leo ma pui pui. Ina ia malutia ma moe I taimi uma ma aso uma o le soifua. Mai e whapena le finangalo le tua mo I tātou lana whanau. Mai e whapena le ngā luenga whaia le tua I le aso ma le aso, I le ataimi ma le ataimi, a ua lo soifua ma lo wola, ina ia malutia I tātou, ma saunga le mu I tātou, I taimi uma ma aso uma o le tātou saiavaringa. Ia tātou whalongolonga ma tātou mōli mawina le whaitaunga mōmua le neita e ao. O le awhionga le tua ia Yeremia lana au auna o lena avea ma fufonga whetalai o le tua mo lona nu. Wala au ai le tua I lana au auna ia Yeremia, tusi upu nei le au whaiatu ai I a te oe, ma ia e wha lo atu I le nu. Tusi upu uma nei au te tautala tu ai I a te oe, ma e wha lo atu I le nu. Le tūlanga whaingata na o iai le nu o le tua, a o sava vali la tau ma fo lau le sava linga o le whaato tua. Na tu I ai le tua e sava vali ai la tau. A ngā I le nu o le fola folanga. Ua uma o na tapena ma saunia e le tua. Lona ta mauainga. Mea uma e le lei ai ma matango fie ai. Lea na tu ia e le tua e sava vali. E le I vala wina e le tua ave sao e tu I la tau I le nu o le folanga. Na vala au e le tua ma ave ese mai e le tua mai le mea sa nofo polonga ai. Fa sava vali la tau le sava linga o le faa totua. Tofo ina le faa totua. A o turi matai le lau ele ele po le nu o le folanga lena fola ele tua o lo lato tofi lea. Mai le tua ia Yeremia le nei tai au. Sa iai le ola I le vao ia Israel. Sa iai le ola ia Israelu a o sava vali I la tau I le vau. E le I tuu la fua ina e le tua. Sa sava vali I le vau, I le sava linga o le whaato tua, ai sa pui pea le tua ma la vea I le tua, I lo lato wola ma le lato folau. Le whetalai ai le tua le nei tai au, sa iai le ola ia Israelu I le vau. Ai pa ngā lea
le nu e whaingata e maa pea ua e lei mawhai o na lātou la ngona ina ma lātou loa ina le alofa lea o le tua lea e whaatusa e le whaisalamo a ngā i le tangata leo leo ma moe le ngā luenga whai lea le tua ia i lātou ia so uma a o sāwa vali i lātou ma wholau i lātou. Lea ua pufa maina poloa i ai le tua i a Yeremia tusi upu nei ma e whai loa i le nu. Ma e whai atu i a i lātou. Le tau po ue i sara e lue i na e foi maia e te ola fia fia ma e ola i le sa o lo tonga. Mai e whapena le sila ma le tanga tangai a le atua mo i tātou le au wha tutua. Ina ua fio mai e su le atua liu tino tangata. Ma futa whatasi ma i tātou uma lea na fio mai e toe wha manatu mea uma o le mafutanga le atua malona nuu i le amatanga. Toe wha manatu uma Yesu ia mea uma ina ua fio mai o ia mai le langi so i fua maola i le lalolangi whaatasi ma le tangata. Nea whi mai ai lona au soo ia te ia i le nei tai ao. Le ari ie se tuli ia le nā whawhina i nā alu. Au awa le mapu le ai oi mai ma le alanga mai ma tau muli muli mai ia i tātou. Ai wha mai le usoo tuli ia i nā alu ave ese atu mai tātou uma. Ua whātaru tarua lona malo maloa ma le vala vala au ma le tau alanga mai pe ia i tātou. Mai le upo Yesu lona au so. O te le i sau i nisi. Na o sau ona o ma moe o le a inga o Israelu a leilo. O te le i sau i ni tangata ese po nisi. Na o sau ona o ma moe o le a inga o Israelu a leilo. Upu lea Yesu i lona au soo. Ina ua ngani le au soo i a Yesu. Tuli ese le wafine sa whapenao na ai o i a Yesu. Mo se wha o la tanga o la natama. Ua tinga ina ma ua puanga tia. Au ua iai le te moni i a te. Paua leo le upo Yesu i lona au soo. A le nā fo i le whetalainga Yesu e mai e whai mo i tātou uma. O te le i sau i nisi, te le i sau pōni tangata ese, na o sau ona o mā moe o le a inga o Israelu a leilo. Nā lea whaatau nuu ai, le finangalo le tua, mōla na nuu. Pei o nā langa ai le whaisalamo ma whaatusa ai le ngā luenga o le whaolatanga le tua, mo i tātou, whaatusa ngā i le leo leo ma moe. I ona whaiva mao alo filima i le aso ma le aso. E pui pui ma leo leo, ana ma moe ina ia saunga le mui taimi uma. Nā leo a fio ma ia Yesu e toe whaatau nuu ia i tātou. O te le i sau i nisi, na o sau ona o ma moe le a ingo Israelu a leilo.
Whapena le soifua ma le ola i tātou le au wha totua. Iai le taimi tātou te leilo lo ai le lalolangi. I o tātou manatu mo tātou langona wha le tangata. Iai taimi tātou te leilo loa mai ai. Ona o tātou manatu mo tātou langona wha le tangata. Ai le mawhai o na lilo i tātou i le sila whanga le atua i taimi uma ma aso E ango i tātou o ma moe o le ainga o Israel. O i tātou o tangata o le nu o le tua. Le tātou te leilo loa i taimi uma ai pe ona whetalai e tua ia Jeremia, whai atu iai. Sa iai le ola i le vao a o iai la tau le la tau sa varinga. E uina whai mai la tau ua oti la tau i le vao, ona ua ave se mai la tau mai le mea sa fia ai. Ai whai mai le tua sa i le vao, ai sa iai pea le ola ia i la tau. Whapena le tātou tilo ma le tātou vava ai, i le soifua ma le ola o lo whapena o no tātou iai. E ngalo ia i tātou, lo tātou whasino manga ua uma o le whasino ala ai le tua, mo i tātou i taimi uma. Ai le mawhai o na ngalo i tātou i le silafanga ma le fina ngalo o le tua. E ala lea whetalai ai Jesu i lona au soo. Mai lona au soo se tu watu ia le nāwhawhine e ana. Wa malo alo na whatalu talua mai ia i tātou. Whetalai Jesu i lona au soo. O te le i sau inisi, na o sau ona o mamboe o le ainga o Israel ua leilo. Na foi e whai ma whiau mo i tātou le au wha totua, le na iaso ma le tātou wholanga. Aua nei wha ngalo le atua ia i tātou ma le tātou wholanga. Aua e le ma whai ona wha ngalo ina i tātou e le tua a o tātou sāwawali mo tātou soifua i le nei o langa o lou tou soifua mo tātou o lai. Le anganga pa ia o le tua e wha mataloloto mo wha loto te le ina i tātou uma e manuia ai le tātou wholanga ma le tātou sāwalinga i le suafa le tamā le alo le anganga pa ia. Sia ia le mafutanga ma le au ia e whāwhau. La tātou o le ngalea i le ali. Le ali e whāwhomai. Sāka whangaina lo mātou tina nei, o Malolo i le areto le ola whāwhau. O le tino lava lea o ke riso,
Ia toi whātuina uia i le aso o ngā taani. La tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou tārusia o tātou ainga. Atoa mai tātou uma sa anga le lei mai i a te tātou. Ia tauia e le ali i lo lātou alofa. O la tātou o lenga lea i le ali. Tātou tārusia i lātou uma na māri liu, a o le whāmoe moe i le toi puae. Ia tāri le leia i lātou e le ali i le malamalama o na kukonga. La tātou o le ngalea i le ali. E tātou tārusia le nei a whianga o whātasia, e tāpua i ma le whātua tualamu. Ia vea i tātou mafutanga e tasi le Malolo le atua. O la tātou o lenga lea i le ali. E tātou tutalo. Le ali e whaafonga mai i la mātou tutalo. E whaafonga mai la mātou tutalo, mo le tina ua mariu, ia e whaamangaloina nā lisala, ma whao atu ia i le wha atu anga o lau whao tanga. La mātou o lenga ni lea atu ia ke miso, no mātou ali. Amen.
Tango ia i, and toy a watu ya te ore wha tai ma i
ina. Watu e o la so ma fa pe atu. Na fitanga fia ngai o to uma ma feitu mai kia. Feitu le o toto te forward fa ba. Ore a fa ni na lo to ngata uma. Ina ia fa ngaro ia sa. Yo to fa le sa ina fa uma o a. Malolo Lee-Kum le papa soma no ti ai o ia fatasi pakewis. Ia fape na foga na mautofi o ia I lona totu. Mana tua matua o uksu matua wafili e mufu yate o lato mana runga na fape o moe toe tua. Ia e tamia I lato fatasi matangata mana kuma I le mana lama o la ufi. Ia rofumai ate matua malama. Ina ia mātua o ngā mātua tau e whatasi le o lai whaawawai. Ma Maria le ti ngā tau kōlo le tua. Si ngā ti Joseph, whatasi ma wāku solo mai auka ia una. O e na whāti o ina lofu te ngāi o tūku langa una. Mātou te fia miri ma whāne ni whatasi mai ngā toki lau o whio. Ia la atu o wāku o Yesu te risu. It's a mama man, oh, yeah, fantastic, yeah, Amen.
ai mātou o while kui o mātou aso. I lo walo whamu muti mānu. Pasa ai mātou mai a sara kui ai mātou mai a tua launu. O mātou whatai tari atu o whamu e moe whia. Ore fu mai o mātou whaolo Iesu Keriso.
tātou e sakramento o matino o matoto. E pui ai i mātou, i la mātou malanga atu dou malo. Ia e alofongia o mātou tinai a malolo, le na wai le ne tāri suanga. Ina ia o atu ia i tāri suanga, o le ola o saunia e ke miso mo i mātou. La mātou o le nei o miso mo mātou mariki. Amen. Natu e rei, whamaina tātou, langa pa ia nei tai au, wana mori whātai na whamalo, sai fōku te yaso o tō sai, o tō whātutua, tātou mori tau sanga pa tasiai, ia wāle nganga o tātou tina nei, ia whapenau, nau whaanga o ia e malo le tua e whāmawalu, o i le whātai pa ia aina, a te leo whanau, oso o tō whawhine, ia a wai whatasi nei tai au, ia tātou te talo le tua o tātou tina nei, malolo sai malo ia te tōru whātutua, ia talo whamawianga le tua, ia ia te tōru, ia whai kamalanga tina nei, koe le pia le kālesia, tātou aina pese, suma whai auna, tātou aina pese nei tai au, malolo ngā whai ia te tōru, foi le fioga te akono o whātuino ngā renga, lōnu sai maro i whātutua, e nātua na tātou wangātu o whamawaenga, tātou tinari, tātou maro nei, tātou wangātu nei mori mui atu na sā, ia wāna mori i sāki ia na whapenau, tōto ai moia, ia tāti ai tanga tātou ai. Au le tua le toi saulinga, i o tātou wai whamawae ma tua whine i a malolo o mariu, whai loa tu wai no tātou wā lofa i a te ia, wha mawhana whanai fo i tātou mo wha mawau, ma wha marosia i wha moe ma i mautino. E toi whātisia i tātou le lofo ke riso manu malo, ua tō i lalo ai e oti e wha wha. Se i o tātou te tālo whālo. malingi lo toto moro mātou tua whine ua malingi. Ia e tāru le leia o ia I lo malo. Tātou tāru whatasi le ani ia e manatua. Peo le fuefu mane le fuefu mātou. Peo le tia o mātou vaso. Peo le fuma kalao. Ia lofa fua mai ma lofa muti vale mai le liki. Tele ngese lona tua sā. Tele fo I lo nalo. Ia e manatua. Peo le fuefu mane le fuefu mātou. Peo le tia o mātou vaso. Peo le fuma kalao. Ia tātou te tātou.
Le tamae, wa mātou tuni atu lo mātou tua whine i o au, wa mātou tau whafoia toi whātu ino o ia i le aso ngā taaka. Whatasi mai lātou umana māri niu o ia Keriso. Ma o lai o ia whatasi ma Keriso e whaarumaka. Le ani ie whaafonga mai la mātou te tāna. Ia e tāri le leia lo mātou tua whine i protaiso. Ia wha mawhara whanai fo i mātou, i le whātua tua o mausali, mātou te whitai a iuma i a Keriso, i le mawhutanga malau o whi, whātasi malo mātou tua whine e whaarapana. La mātou o renga i le atu i a Keriso, o lo mātou a liki. Ia whātasi a li mātou. Ia whātasi a li mātou. Mau mai runga i tātou uma whamurianga le tua le tamau le ona le manau. O le tamau le au ngāna. Amen. Tālanga, a ria o tōru ia ma le pile o.